Dobar dan i dobrodošli u meni jednu jako dragu recenziju, neovlašćenu proveru polovnjaka i isto, a nije isto. Snimi ovog kako stoji, molim te. Znači, kaže... Ej, ljudi, koliko se Uroš klati na ovim gumama, toliko je stabilan današnji polovnjak kojem ćemo pričati. Predstavljam Golfa 4 1.6 ventila benzinac. Idemo, Neomašćeni. Neovlašćeni serviser. Check the mic and make sure it sound right, boys. Kad budete vidjeli pokrivalice, jesu vidjeli već pokrivalice? Vidjeli su. Kad budete vidjeli pokrivalice, vidjet ćete zašto se upoređuje s onim ovaj virus, neće dugo trajati ovaj virus. Volkswagenovi modeli zaista ne prestaju da me iznenađuju po svojoj izdržljivosti, po svojoj plemenitosti, po svojoj... Pogledaj ovo Kirilo i kaži da se ne uklapa. Oni bre izvlače sve. Imao si modele četvorke koje su trojke, čini mi se Harley Quinn. Znaš ono, svaka vrata druge boje, gepek druge boje, kvake druge boje. Ne, ali saznao sam pre neki dan, nije se zvao Benetton, zvao se, naš narod je krstio taj model Harley Quinn. I ja odem da nađem i Google kaže, did you mean Harley Quinn? I ja kažem, jest. No, nebitno. Dame i gospodo, jedan neverovatan polovnjak koji vam možete kupiti za 500 eura, za 1000 eura, za 1500 eura, za 2000 eura, za 3000 eura, za 4000 eura, a popravka na njemu ne prelazi 200 eura. To je ta poteznica, to je taj zvuk. Slušaj, vrata. Slušaj, vrata. Evo, bato, sve je to šnicer. Malo matirala hauba, malo se ne uklapaju vrata, malo... Amortizer? Radi, promenjen, malo prašnja motorni prostor. Ali šta je fora? Fora je što ovaj auto radi. Ovaj auto se svaki dan tera, vozi, piči, vozi, tera, gas, vozi. Imamo plinski uređaj na njemu, normalno. Imamo ono što mi možemo zovemo pripajanje i spajanje svakog od majstora koji su naišli i koji su dali neki svoj, znaš, sos na svakom vagenu, od fara do menjača. Svako je zasolio nešto svoje, neku svoju vezicu stavio, neko svoje crevo stavio i taj auto ide. Zapravo, mi smo želeli da ovaj današnji klip bude posvećen tome da kažemo koji je to najgori Golf ikada proizveden, najgori benzinski motor ikada proizveden. Ali, nakon razgovora sa vlasnikom i nakon neke realne priče, ustanovili smo da pa i nismo baš fair da pričamo. Zašto? Na ovom automobilu je urađena generalna za 250 eura, koju je uradio neki moj kolega za 250 eura. Sa rukama 250 eura. Ajmo opet generalna za 250 eura. Znaš, malo nerealna priča, ali... Koliko bila generalna? 250 eura. Ja bih odmah krenuo pričom o cenama, znaš, ali ajde, koncept emisije je takav da ćemo o cenama pričati malo kasnije. Šta je fora sa četvorkom, šta je fora sa ovim motorima, šta je fora sa svim benzinskim Volkswagenovim motorima, manje, više. Troše ulje, odlaze glave, odlaze karike, gubi kompresiju. Loše idu. Sa plinom, ne rade kako treba, zeza plin, zeza benzin, zezaju dizne, zezaju svećice, sve živo. Sad može onaj bata Nebojša, čini mi se, da napravi Reels. Ali on ide, bre, ljudi. On ide, on svaki dan upališ, vozi. Upali, vozi. Upali, vozi. Teraj, vozi. Gas, vozi. Vozi, vozi. Što vas podsjeti da svakako morate da uzmete u obzir da imate Road Assist, da skinete aplikaciju Vozi, da se registrujete, pogledate nove pakete i postanete njihov član. Kad smo već rekli toliko puta vozi. Ako kažeš 3 puta vozi, moraš, znaš, stvori se čovjek i kažeš ti moraš da postaneš član naše aplikacije, vidiš pakete, uzmeš, na primjer, paket Evropa Max. Da ti ovo ne bi stalo. Da ti to ne bi stalo i boli te uvo.
Eto. Ajde pričamo o cenama. Nestrpljiv sam, znaš iz kog razloga? Iz razloga što sve na ovom autu košta 200 eura. Sve na ovom autu košta 200 eura. Registracija 200 eura. Svi amortizeri 200 eura. Sve kočnice 200 eura. Veliki servis 200 eura. Plivajući zamajac nema. Set kačila 100 eura. Mali servis 50 eura. To se isplati. I opet meni najružniji Golf. Čak mi je lepša trojka od četvorke. Ovi farovi. Prednjica, zadnjica. Užas živi. Znači, znam, toliko puta sam se vozio u četvorci. Ova četvorka za ove naše puteve je milijarde kilometara napravila. Milijarde kilometara napravila. I dalje se vozi. I dalje će da se vozi. A meni je opet ružno. Idemo u interijer. Evo, otišao tapacirung, sve što treba uradiš jeste da uzmeš ovako. A i ne moraš uopšte to da uradiš, jer te realno nije briga. Instrument tabla top, volan top, interijer top, udobno sve. Opustiš se. Udobno sve. Nije. Znaš kako kažu za Volkswagen automobile? Voziš do mora pa staneš negde na pola puta, sedneš na beton da ti se kičma odmori. I imaš, brate, ti voziš Golfa, brate, mili. Znači, nema tu sad mnogi neke metodologije, razumiješ, pedagogije, živine. Voziš Golfa, brate, mili, ti si čovjek iz naroda i nema tu, nisi neki ekstrem, ne voziš Hondu, nisi, znaš, ja zaista mislim da vozilo bira vlasnika, a ne vlasnik vozilo. Znaš, oni nađu simbiozu, uklope se kao u Avataru u onom filmu. Znaš, kada oni navi, nađu one konje što imaju mnogo očiju i mnogo ušiju i onda on uzme onu periku njegovu i spoji se. Sad vjerovatno većina nas kaže, šta ne ispričaš šta gledamo prilikom kupovine Golfa četvorke, šta vam pričaš o Avatarima? Šta da gledaš, majke ti? Šta gledaš auto za 1000 eura, 1500 eura, može i za 2000 eura, ne bi dao 2000 eura za ovaj auto, brate, da mi plati, da mi ga poklone, ne bi ga uzeo. Ali svakako. Ne možeš da pljuješ auto koji ide svaki dan i vozi se. I popravka košta maksimum 200 eura. Potrošnja, benzin 8-9 litara, plin koliko hoćeš, 10, 12, 14, koliko voziš, to se zna za plin. Ne možeš, kako ti da ispljuješ četvorku? Polovnih delova ima tone, novih delova ima tone, automobil masovno proizveden, ode ti krilo, nađeš krilo za 20-30 eura, 50 eura, ne postoji popravka. Znaš, ovo je jedan od specifičnih automobila u kojim sam bio, sedeo, radio, gde zaista ti ne možeš sad da izmisliš nešto i kažeš, popravka ti je kao 100 eura. Auto ceo ne vredi toliko. Ali on ide i sad u ovom momentu, nakon što je urađen generalno za 250 eura, veruj mi, nije moj auto, sad bi upalio auto i otišao za Nemačku. I on bi to odradio ovako. Bez ikakvih problema. Što dalje implicira da je Golf dobar auto. Volkswagen. Das auto. Četvorka. Jedan od možda najgorih subjektivno Golfova ikad proizveden. Preporuka, kupi. Da se ne upali check engine lampica ili EPC lampica, lupi like, share i subscribe i vidimo se u sljedećem klipu. Ćao! It sound right, boy.